Prat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe hkam madat yu nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi shakram dat lu ga ai. Dai ni Junlai shata 15 ya laban hpang bat 2 ya shani re, Jinghpaw shata jahtum da rum 6 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yunghwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Awt Jau Paw Ginsa Tu Awng hkaw matsun ya na Karai mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 11 daw kaji 20 kaw nna 24 hta na rai nga ai. Dai shaloi e Yesu gaw ga sharawt nna, shi magam bungli law malawng maga galaw sai mare ni hpe myit malai n lu ma ai majaw, ning ngu daru kau mu ai. O Korazin e, nang dingnye lu ndai. O Betsaida e, nang dingnye lu ndai. Kaning rai nme law, nan hta galaw dan ai magam bungli ni hpe Turu hte Sidun mare yan hta galaw taw gaw, dai yan gaw moi moi e nan lachyit nba hte dap hta e myit malai lu na masai. Dai majaw nan hpe ngai tsun nngai gaw, dai tara dara ai nhtoi hta Turu hte Sidun mare yan gaw nan hta naw samai na mara ai. Nang mung Kaperna-um e, lamu du hkra sharawt ai nang hkrum na n ni? Katsan ga du hkra jahkrat kau ai nang hkrum na rin dai. Kaning rai nme law, nang hta dan ai magam bungli ni hpe Sodom hte Gomora hta shabyin taw gaw, dai mare gaw dai ni du hkra agrin nga na rai nga ai. Dai majaw nanhte hpe ngai tsun made ai gaw, tara dara ai nhtoi hta e Sodom mung gaw nang hta naw samai na ra ai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ga shaka dingsa hta Abraham hte Lawt a prat hta Karai Kasang gaw shut hpyit mara a majaw Sodom hte Gomora mare hpe jahten shaza kau ai lam hpe anhte yawng na yu saga ai re. Madu Yesu Hkristu gaw anhte shinggyim masha ni shi hkum nan lamik kumla galaw dan ai hte hkaw tsun ai lam hpe madat mara nna, myit malai lu na hpe grai ra sharawng nu ai re. Rai timung, shi Madu hkum nan lamik kumla law law galaw nna, sharin shaga ai hpe dai buga na masha ni n lu hkap la lu ma ai majaw, myit malai n lu ma ai majaw, shi grai yawn ai lam hpe dai ni kabu gara shiga hta anhte na la lu ga ai re. Madu Yesu Hkristu ga shadawn hku nna tsun shadum ai lam hta, shi galaw ai lamik kumla lam ni hpe Sidun hte Gomora mare masha ni mu chye ai rai taw gaw, shanhte yawng myit malai lu na masai, nga nna tsun shadum da nu ai re. Dai re ai majaw, tara dara ai shani hta e Sodom mare gaw nanhte hta samai na mara ai, nga nna tsun shadum dan nu ai re. N chye nna shut ai shut hpyit mara hta chye nga ninglen shut ai shut hpyit mara ni gaw grau kaba nga ai re. Madu Yesu Hkristu shi hkum nan anhte hpe tsawra ai majaw, myit malai lu na matu saw shaga nga ai. Madu Yesu Hkristu saw shaga ai lam hpe na nga ninglen, anhte myit malai lu na matu yak la nga ga ai re. Anhte Karai Kasang a mungga hta sak hkrung hkawm sa lu na matu, anhte a akyang lailen ni gaw galoi she galai shai na kun? Anhte myit malai lu let Karai Kasang hpang de nhtang wa lu na matu, Karai Kasang gaw gade ram ahkying aten naw la ra na kun? Anhte myit sumru yu ra nga ga ai. Karai Kasang a mungga a majaw, Karai Kasang hte hkrum tsup lu ai a majaw, tinang a prat hpe galai shai mat wa ai lam hpe, san pra ai ni a labau hta anhte law law mu lu saga ai re. Dai re ai majaw, anhte mung, shani shagu na Karai Kasang a ga ni hpe madat mara nga let, tinang a prat hta Karai Kasang myit ra ai lam hta sak hkrung hkawm sa lu hkra, shakut shaja sa wa nga ga law. ya matun nna Mama Mary John Malay Lum Ai shana ya na nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa ni, ya nawku hpung a labau lam hpe gam garan ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai lamang hta gam garan ya ai Catholic ramma shamu shamawt lam ga baw kaw na naw ngam nga ai daw ni hpe bai tsun galen ya na nngai. Shing rai, dai ten hta ramma ni hpe masa hkrak ai hku woi awn sa lu na matu, 1971 ning kaw nna Manmaw hte Myitkyina kaw aten tup ramma hpaw awn ni hpe nawku hpung kaw nna san da mat wa sai. Dai shawng na aten ramma hpaw awn ni gaw, Manmaw maga a matu Sara Nhkum Tang, Myitkyina maga a matu Sara Stephen Bawk Naw ni rai nga ma ai. Dai shawng na ramma hpaw awn ni gaw, Mungbawng Komiti aten tup amu madu bungli ni hpe mung gun hpai ra ai hte, ramma amu mung grai dam lada jat wa sai majaw, 1978 ning kaw nna, Sara Lashen Zau Hpan hpe Myitkyina maga na matu, 1979 ning kaw nna, Sara Joseph Hkra Shaga Zau Ja hpe Manmaw maga a matu, ramma hpaw awn amu ni hta nawku hpung kaw nna san da ya sai rai nga ai. Ramma hpaw awn ni kaw nna, shaning shagu, ginhtawng ramma dabang woi galaw ai, ramma mu gun Catholic Committee ni hpe hpaw ya ai, ningbaw salang dabang, guitar tingse, music sharin dabang ni hpe hpaw ya mat wa ai majaw, dai ni ramma ni ram ram kungzet magrau grang wa ai hpe mu lu ai. 1980 ning kaw nna, Myitkyina kaw Wa Jau Thomas Nawhkum Lawt Naw gaw, laika sharin jawng n lung mat sai ramma ni hpe kahkyin la nna, Hkristu a ram sakse ngu ai amying shingteng hte woi shamu shamawt hpang wa sai. Dai ram sakse ni a shamu shamawt ai lam gaw, tinang a naw ram ai asak prat hpe Madu Karai Kasang hte nawku hpung a matu ap nawng alu jaw let, mahkawn mangoi, madum sumpyi, ka manawt, hkaw tsun ai lam ni hku nna, myit jasu, myit sharawt hkawm ai lam ni rai nga ai. Ndai ram sakse shamu shamawt ai lam hpe yawng e yu ra sharawng ai hte, 1986 ning kaw nna, Sara Daw Ginwang Ting hku hkap la shamu shamawt sa wa sai. Dai ni du hkra Hkristu a ram sakse hpung hta shang lawm lai mat wa sai ni yawng marai 400 jan rai sai. Dai ni na ramma hpawt ni na ningbaw ningla ngu ai ga hte maren, nawku hpung a kungzet ai ningbaw ningla ni law law paw pru wa lu na matu, dai ni na ramma ni hpe shakung shapan shalat la ra ga ai law. Hkristu a ram sakse byin wa ya, nawku hpung a lit majing gaw Yesu a kabu gara shiga hkaw dan tsun shachyam nna, Hkristan nga sai lam hte sakse hkam ai lam re. Hkristan hpung masha shagu gaw Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun shabra ra ai lit nga ai. Myitkyina Sara Daw Ginwang hta Hkristu hpe hkap la ai 100 ning jan wa sai. Wunpawng shi shadang sha ni, tinang a buga hta mung, kaga bumga sha shagu de mung, Hkristu hpe hkaw tsun shabra sa wa lu na matu, hkyen lajang shajin wa ra sai rai nga ai. Dai majaw, buga sasana npawt gawgap wa ai hku nna, Hkristu a ram sakse ngu ai sasana shamu shamawt hpung hpe 1980 ning hta hpaw da sai. Yaw shada ai lam, Columban sasana du shang wa ai, Myitkyina Sara Daw Ginwang ngu nna nga wa ai, 50 ning hpring ja jubili hpe hkap tau la ai hku nna mung, buga hpung masha ramma ni hta sasana myit masin gade wa rawng ai hpe sawk yu ai hku nna mung, dai myit masin law jat wa lu u ga mung, jawng n lung mat sai, dinghku garai n shang shi ai ramma ni tinang a prat hta laklai ai hku Karai Kasang a matu ap nawng ai magam bungli gun lu ai hte, tinang a hkum hpe grau grau Karai Kasang hte ni htep ai masha ni tai wa lu na matu ngu nna, ram sakse hpung hpe hpaw da ai re. Hkrang, Yesu Hkristu hte shi a nawku hpung hpe tsawra nna, sasana magam gun sharawng ai shi shadang sha ni, jawng n lung nna dinghku grai n shang shi ai ni kadai rai timung hkap la ai. Shang lawm ai ni gaw laning mi kaw nna masum ning laman lawm shakut ra ai. Tinang a prat tup Karai Kasang a amu hta ap nawng sana nga yang mung, dai byin na matu lajang sa wa na, Wa Sha Daw jin jin rai nga ai. Lawm ai ni shata lahkawng September hte October sharin hkam la nna, magam gun pru sa wa ai. Shaga da ai ginwang de hpung mi hta marai 6 kaw nna 12 di nna shangun dat ai. Bungli galaw aten gaw November 3 wa maga kaw nna May shata du hkra re. Hpung mi hta num la kayau nna myit su ai tara hkaw sha shama shing n rai, jau hkum nan hte hkawm sa ai. Bungli hpe lam lahkawng hku galaw ai. Marai buga hkan kawan hkawm nna, shawa hpawng nhtawm, chyum mungga mahkawn ni hte ka manawt nna, lapran hkan ra ai htap htuk ai lam ni hpe hkaw tsun shalawm ai. Lam mi gaw marai kahtawng hkan marai langai lahkawng rai sa nga nna, ra ang ai makam masham hte mahkawn ka manawt ai lam ni hpe chyum mungga masa hku sharin ya ai. Akyu mahtai ni, 1980 ning, Njang Kawng Tita lawk na nawku jawng hta Myitkyina jau aseng ramma ni marai 27 hte hpaw hpang ai shaloi, makam masham akyu hpyi woi ai, nawku mahkawn, chyum mungga mahkawn, ka manawt, kanawn mazum lam, woi awn hpaji lam, san pra ai ni a lam, bum tsi lam, hkamja lam, hpung labau re ai ni hpe sharin achyin ya ai. Mama kaba John Mary, Mama Sylvia, sara kaba ni, Galau Yawbawm, Dumhpya Tawng, Nang Zing Gam, Nlam Gam Li, Nang Zing Grawng Ji ni hte Sara Sumlut La Ring, Sarama Nang Zing Hkawn Yi, Sarama Nring Seng Hkam ni woi awn sharin ya nhtawm, Myitkyina Grup Yin, Mugawng, Loi Yang Bum, Indaw Ji sara ni hta myit sharawt kawan katsan da lu sai. Grau nna, jau sara ni n lu kawan ai hpung masha ni manu mana myit n-gun lu kamsham jat wa masai re. 1982 ning, jau ni a wut sawk hta ram sakse hpung hpe Sha Daw ginwang ting na sasana magam langai mi hku hkap la sai. Woi awn hpung gaw, Jau Philip, Jau Lawt, Jau Zau Awng, Jau Naw Din, Sister John Mary, sha kaba ni, Mahte Galau, Yawbawm, Maran Naw, Nang Zing Gam, Dumhpya Tawng, Lazing Grawng Ji, Nhkum Tang, Stephen Zau Hpan ni woi awn ai rai nga ai. Shing rai, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang ni hta bai gam garan ya na nngai, ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai rai. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, shawng de Manmaw Sara Daw ginwang Namlimba jau aseng munglu sara ninghtawn hpaga rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw ginwang Mugawng jau aseng Namsheng mare lawk masum kaw bai shanu nga let i, Kanpawm magam bungli a majaw pawng wa ginra, Bathai Haw kaw du taw nga ai Magdalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ave magam gun ni hte Ave tengman shiga hpe hkap madat nga ai ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, simsa shimlum ai chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Sumsaw sumtsan ga hta du nga let i, ja gumhpraw tam bram let, tinang a salu salat n-gun atsam ni hte tam la lu ai ja gumhpraw ni hpe Madu Karai Kasang Wa hta htam shi alu sak jaw nga ai, htam shi alu group hta rawng nga ai ni hte, one account de QR code ni hta htam shi alu sak jaw nga ai ni yawng hpe chyeju dum ai lam tsun shana dat lu nngai. Nanhte nu wa hpunau myit su ni sak jaw ai htam shi alu ni, January shata hta Miwa gumhpraw yun 7370.30, February shata hta 4320, March shata hta 5675.50, April shata hta 4913.30, yawng pawng mun 22,279.79, ndai hpe i Miwa yun 160 hte sen mi hku galai kachyai dat yang, Myen gumhpraw yawng pawng sen 132, mun 6000 lu galai la nna, KPay hku nna sa jaw ai re majaw, sen mi kaw e kaman kahtawk manga tsa lam hku nna jaw let shaw la ra ai re majaw, shaw jahpu gaw mun 66,000 chyat mahkrat nna shaw la lu ai. Lashu sara daw a lata de lu ap la ai Myen gumhpraw yawng pawng gaw, sen 131, mun 96,000 ndai hte lu ap la lu sai lam shana dat lu nngai. Bai ndai alu ni hpe Lashu kaw na Wa Sara Daw kaw du lu na matu lam magup hta karum la ya sai Wa Jau Jacob Hkawng Tau hte aning sara num Jana Wun Lum Dan hpe mung ndang tsun hkra chyeju dum ai lam, anhte htam shi alu group hte htam shi alu group komiti ni yawng a gawng malai hku nna, ngai Wa Jau hte sara num yan hpe grai chyeju dum ai lam shana dat lu nngai hte, anhte a htam shi alu ni hpe aten ahkying jaw nna, shaning shagu anhte Lashu sara daw ginwang kata de sa ya nga ga ai. Htam shi alu jahpan hpe tang madun, gara shara de gade jai lang lu ai lam ni hpe tsun shana let i, 2025 ning hta bai shagun dat ai htam shi alu ni hpe akyu hpyi shaman hkap la, chyeju dum ga tsun ya ai Lashu sasana na sagu rem wa, Wa Sara Daw hpe mung grai chyeju dum dat lu ai lam shana dat lu nngai. Htam shi alu group kata hta e gun hting galaw ya ai aning Mary Kaw Lu Kai San hte alu jahpan galaw ya nga ai aning Mary Lahtaw San yan hpe mung, alu galai kachyai galaw ya sai, loi je na aning Novena Sahkung Hkawng Nan hte htam shi alu group na komiti myit su ni yawng hpe mung, hpa n chye n chyang tim group ningbaw galaw ai wa hku nna grai chyeju dum ai lam shana dat lu nngai hte, matut nna mung shawng lam mahkra hta ta gindun shakut sa ga ngu, karum hpyi let e chyeju dum ga hpe tsun shana dat lu nngai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Jacinta Lahpe Jaseng Awng mahkawn da ai, Chyeju Dum Ai Nu Yan Wa ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Panghkak tuk ginwang San Francis sara ninghtawn, Hkanan mare kaw shanu nga ai, sara num Monica Hpau Yu Lu Mai kaw nna, lai wa sai 2008 ning kaw nna, 2010 ning hpaji ladaw hta, rau sha Myitkyina San Luka Chyum Jawng kaw, Karai hpaji mungga hpe sharin hkam la let, ya ten, jau ginwang shara shagu, magam gun nga ai tsawra ai manang ni yawng, du nga ai shara kaw na hkap madat la lu mu ga, ngai manang jan hkam ja nga ai lam shana let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadaw mare kaw shanu nga ai Lucia Lamau Hkawn Lum kaw nna, anhte Myanmar mungdan lawan simsa wa u ga matu hte, mung up du ni tengman tara rap ra lam hpe lawan hkap la lu mu ga, chyoi pra ai wenyi jahtoi ya u ga ngu, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw jaw ginwang Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya majan a majaw Shizat kaw du shanu nga ai, Jan Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, ya ten shawng lam ginra hta hkawm sa nga ai, myu tsaw share ninghkring ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte shakut hkawm sa lu mu ga hte, ya ten majan a majaw, jam jau hkrum nga ai, nu wa hpunau ni yawng, Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja, n-gun awai hkap madat la lu mu ga, kyu hpyi karum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau aseng, Hpyet buga hta shanu nga lai wa nna, ya Kanbau bungli a majaw Miwa mung kaw du nga ai Elizabeth Marau Seng Nan kaw nna, shawng ningnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai RVA lamang hpe n hprai ai sha, shapoi ya nga ai magam gun wa jau hte mama, sara sarama ni yawng hpe mung chyeju dum ai. Anhte Myanmar mungdan n simsa ai majaw, rui yak jam jau, myit myi ru myi tsang hkrum sha nga ai nu wa hpunau, mungchying sha ni yawng hpe mung, Karai Wa tunawng bausin makawp maga ya nna, myit shalan shabran ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, myit dum kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, July 26 ya, kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, chyeju dum ai nu yan wa ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsing makawp maga ya nga u ga law.